Tam sim no ces yuav tsaus ntuj lawm ces yuav ua hmo noj lawm. Saib me txhais zaub peb noj na, txhais zaub ntsis taub, cov zaub ntsis taub pas tas. Mus de tom vaj los ces muab txhais ua noj lawm na. Nyob zoo, tam no ces wb los muab cov ntsis taub no coj los txhais ua hmo noj. Cov paj ntsis taub ko mas ntxim qab yom. Cov paj no yog qab kawg, kuv nyiam noj kawg. Yog ua rau paj taub xwb ces qab kawg li. Es yuav au cov paj nkaus los? Au paj tag kav thiab. Au paj tag mam li au cov kav yom. Kav thiab paj au tau tab sis mas kuv txhais cov paj ua ntej na. Koj noj lub ntawd koj. Laib kawg. Qab kuv nyiam noj. Cov no cov kuv de tag kis no thiaj muaj muaj paj. Cov paj tag kis no nws ua paj sawv ntxov mas tawg tau zoo nkauj. Ho thaum tav su li peb de ne ces cov paj zaus tas. Ntau es tau ntau no no tsis tas li. Peb loj koob nkawd puas noj, noj kom loj koob nkawd tuaj nqa qhov twg noj. Lub taub ko mas ntxim qab tas. Tau koj hais niam hlob nkawd puas noj? Los ntawd ces yeej tsis tuaj. Cov no yog lauj vag ces pem no, pem no cov puag hnub ib niam pais lob los qhav tas tas. Lauj vag no yog cov nyiam nyiam noj mas cov nyiam noj muab teej muab do noj qab kawg na. Cov xis xis yom, cov tsis xis ces tej zaum kuj tsis tshua nyiam noj thiab. Cov no cov do puas tag los niam? Cov do yom. Do mas zoo tas tas, mos tiag. Cov no yog zaub iab los? De no hmo de pas tas. De pas tas xwb yom. Pas tas ntsis taub, cov ntsis taub na. Cov ntsis taub no ntau npaum no, nyob qhov lub tsho lub tsho peb noj soj yom. Los noj rau qab xwb. Noj rau qab muab kib noj koj xis ntsis taub. Xis kawg. Xis kawg, kuv xav tias muab hauv ib qho zaub tsuag noj ntau kuv tsam tag kis tsis zoo, tag kis tsis zoo haus yom. Tag kis txhav txhav. Muab ntsis taub them hau tshuaj los? Muab ntsis taub them hau tshuaj qab kawg. Yog no zoo thiab ho. Zoo thiab sis ntshe cog ntev os. Vaj no ua tau peb xyoo plaub xyoo no yog me. Plaub xyoo no yom. Rau li, rau tej ntawd ces tsis xav noj. Peb cov liaj peb twb tsis rau puas li. Tab sis yog dej nyab no kuv hais ntxim nroj, nroj tsis siab ntawd yom. Tus no ces cia ntev ces tag kis zoo txhem li. Laus dhau lawm. Nws tuag ces txhem nyuaj yog. Tag kis laus. Muab txhem cia tag kis ces khaws hau yom. Txhem tas ces yuav muab hau na. Muab hau, cov no ces muab hau ua zaub tsuag. Wb txhem tas ces wb los muab ib qho hau tsuag ces ib pliag wb mam muab ib qho coj los kib na. Zaub ntsis taub no muab hau tsuag qab kawg thiab os. Muab hau tsuag mas qab kawg thiab. Cov laus mas lawv nyiam noj muab hau zaub tsuag no kawg nkaus na. Ntsuab ntsuab xwb. Cov no yog cov ntsis taub muab hau. Xyaw nceb los me? Nceb tus yaj. Ntxim qab tiag tiag. Tseem muaj peb daig nqaij xyaw mas ntshai qab. Yog, xyaw peb daig nqaij ntsis ntxim qab na. Ces ua lawv siav siav mas ntxim qab heev. Ua ntses thiab. Tam sim no ces ua lawv kiag cov ntsis taub pab tas ntawd coj los ua siav tag ces yuav rau mov peb yuav noj lawm. Ntsis taub no mas ntxim qab tshaj plaws na. Ntawm no yog cov ntsis taub tab sis muab hau ua zaub tsuag. Ntxim qab kawg, cov laus mas xis tshaj plaws na cov ntsis taub tsuag no na. Cov hluas ces lawv yeej nyiam thiab tab sis nyiam tsis tshua. Hais tsis tau. Noj tsis tau peb nuam ces tsis qab thiab. Noj tsis tau peb nuam li na, noj ces noj zaub rau ntsev xwb os. Cov phooj ywg los nrog peb noj mov, peb noj zaub ntsis taub thiab. Tsis muaj dab tsi noj ces peb lub neej ces peb yeej noj li no xwb. Rau qhov yeej tsis txom nyem xwb thiab ces noj ua dog dig xwb os, los nej lam saib nawb. Yeej noj phem phem li no xwb. No yog tais me nyuam ntses pab tag. Tais no yog me nyuam ntses leev xwb os. Yog pab lug mas ntxim qab kawg na. Ntses leev thiab koob cw. Ntses leev thiab koob cw yom. Ntxim qab tshaj plaws. Txom nyem ces noj li no ces twb yog tias qab kawg li lawm. Qab. Rau laij mov ces nej los nrog peb noj mov ua ke thiab. Tam sim no twb lig lig kawg li ces mam ua laib hmo ces peb mam noj. Nej ho los nrog peb noj ua ke thiab os. Ntxim qab kawg thiab na. Na, yog li ntawd peb noj hmo lawm los nrog peb noj ua ke. Li ntawd ces kuv yuav tsom li no rau nej saib xwb. Nej lwm zaus peb mam sib ntsib dua, peb mam rov qab noj hmo ua ke dua na. Sawv daws nyob zoo thiab ua tsaug nej lub sij hawm uas nej caum caum saib saib me ua hmo rau peb noj thiab. Kuj yog ntxim qab kawg thiab, yog me yom. Li ntawd peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na. Los peb noj mov cov phooj ywg, los peb noj hmo ua ke os. Los peb noj hmo ua ke, kuj muab hau. tau los nrog peb noj kiag. Noj ntsis taub tsuag qab tiag yom.